Perú suyupi cooperativakunam, 2022 watamanta. Hunu dólar qullqipi hawa suyukunaman rantikurqun. 2024 watakama, 580. Perupi cooperativam, Latinoamericana suyukunapa ñawpanpi rurayninwan kachkan. Chaynapitaqmi suyupa economianta mirarichin. Yola Polastrim 74 watanpiña kachkaspa wañukun. Payqa warmakunapaq televisión peruanapim rurasqanwanmi, hatun yuyariyta saqeykun. Perú suyum robotikawan hampiypaq minsapiwan. E-saludpi ruranqa. Chaypaqmi China suyupi hampiqkunata yachachinqa. Hospital 2 de Mayoyam kaywan hampiyta qallarichinqa. Cusco suyupa Acomayo llaqtanpim llaqta haray. Ñawpa runakunapa llaqtantam, Ministerio de Cultural Nacionpa patrimonioman chayaykachin. Kaymanta churanku manaraq españolkunapa chayamuchkaptinturaq raqaykas haraykuan, imayna kasqanchik qawachiwasqanchik kasqanpim. Perú suyuwan Argentina suyupa, 220 wataña. 1822 watapa 10 julio killanpi. Kuska kaypi payharisqankumanta, raymichachkanku, kuskanku allin kaqhankuta kallpanchaspanku. Instituto de Investigación de la Amazonía Peruanapi kimsa biólogokunam. Huk manaraq riqsisqa challwata tarirqunku, rinkaq sutiyuqta, Loreto suyupa Itallawan nanay mayukunapi. Latinoamericanapaq qillqasqa harawi universitario iskay kayninpi kaqñam. Kimsa kaynin wichqakuypiñam kachkan. Kay ruraypiqa Universidad Nacional Mayor de San Marcospa Facultad Letrasnin. Universidad Federal de Minas Geraispiwan, Universidad Austral de Chile, Universidad Nacional de Colombia, Universidad Nacional Autónoma de México wan, Universidad Nacional de Jujuymi kachkan. Kaydiam semanapi pisi willakuy karqun. Huk semanapiña tinkusunchik.